Bonjour, bienvenue dans cette nouvelle émission Quoi de neuf ? Ce matin, je reçois monsieur Joé Arnotan, que vous connaissez déjà sur Zouk Télévision et puis par ailleurs. Et nous parlerons de problèmes qui nous préoccupent, hein, qui préoccupent les Martiniquais en ce moment, à savoir l'histoire de chlordécone. Et aussi, nous parlerons bien évidemment du drapeau. Bonjour, Joé, sa ou fè ? An bèl bonjou, mwen la, mwen ka tjenbé, épi péyi nou ka viv dé moman konpliké, mé nou kay gadé wè kouman nou kay pé palé dè sa pou wè si nou kay sòti adan léta-tala nou yé a. Ou sav, Joé, lè mwen ka gadé'w la konsa, mannyè palé'w, fasyès-la, tout bagay, mwen ka touvé kò ou ka sanm Polo Albin tèlman. Sa vré. Pétèt yo ka di'w sa, mé mwen, ti vizaj-la, tousa, ankò sé Polo ki la. Anfen, Boug Wobè, Boug Wobè ki jwé Trinité, épi La Perfecta, épi an òkès, tout moun konnèt Polo. Asiré pa pétèt. Alò, mwen té ka palé dé zafè drapo-a, Joé. Ki mannyè ou ka wè sa ? Paske mwen risivwè an kominiké CTM, konsèy, prézidan ki di sa, kolektivité téritoryal, ki té ka enfòmé nou ke i pran akt dè rétrè di drapo-a, sétadi moun-lan ki fè drapo-a risivwè, semble-t-il, menas, envektiv, tout bagay. É moun-lan pran la désizyon di tiré drapo-a aktyèlman. Sa ka koumansé fè konsidéré sé an fèyton a rebondisman. Ki mannyè ou ka analizé sa, Joé ? Alò, prèmyé bagay ke nou kay pé di jòdi-a dan sa ki ka rivé nou a, mwen ka byen di sa ki ka rivé nou a, an tjèk pa, nou pa té rivé konprann, é mwen ka byen di nou pa té rivé konprann enpòtans sa ni ba an péyi an drapo. É pou rivé ankò èspliké moun ki ka kouté nou, ki ka gadé nou, an drapo sé kisa ? Sé an anblèm, éti kilès moun ka rikonnèt kò yo dèyè'y. É kèlkèswa sa nou pé fè, sa ka ranfòsé nòmalman linité. Mé apati di moman où bagay-la pati adan konkou, sé davrè kanmenm ni dé bagay ki la, ki douvan nou, ki la, moun ja lévé. Enpòtans sa té ni, dapré nou, sé ki la CTM té pé, pa rapò a sa yo pé fè o nivo règleman, yo té pé désidé, analizé é désidé ki jòdi jou ni an drapo ba Matinik. Alò, lè nou ka gadé manmay-la ki vréyé drapo-a douvan, sa vré ke ni anlo bagay ki pasé toupatou anlè lé rézo, anlè zafè kolibri, yo pran'y la, yo pran'y la, yo plajyé, et cetera, et cetera, yo kopyé bagay moun. Man ka kwè ke andéwò li moun-la ki alé adan konkou-la, fò nou pa oubliyé, é sé yonn dé bagay ke nou ka di, lè ou ka fè an konkou, ou ka mété lajan adan bagay-la. Prèmyé pri 8000, dézyèm pri 4000, twazyèm pri 2000. Adan péyi nou a, nou wè kouman nou yé, fò nou pa pè di sa. Lajan ki an jé. Lè lajan an jé, ében, man ka fè pou mwen trapé lajan. Trapé ta mwen adan. Man pé trapé ta mwen adan. É jenn fi-a, Anaïs, man pé di prénon'y, bon, é i désidé vréyé douvan an drapo. Lè nou gadé, silon sa nou sav, té ni an komisyon tèknik ki té ka nétwayé, ki té ka gadé. Kèsyon, ki wòl an komisyon tèknik ? Èske komisyon tèknik-la sé gadé an kout zyé anlè bagay-la pou di, way, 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 fout tala bèl, woy, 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 tala luil doliv, woy, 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 é tala, i pa bon. Si sé sa, nou pa té ni komisyon tèknik. Komisyon tèknik-la té an dwa gadé koté bagay-la sòti, èske sé moun-la ki fè'y oubyen moun-la di, mwen twouvé'y la, ében, la, mwen ni dwa prézanté'y, moun-la dakò épi mwen. Épi nou ni an dézyèm nivo, sé an komisyon ad hoc. An fwa komisyon tèknik-la djoubaké, komisyon ad hoc la ka gadé sa yo fè. Apati di la, si dé nivo-tala, drapo-a ki Anaïs vréyé douvan an pasé, ni an pwoblèm. Sa vé di ke nou, ankò, a nivo-tala, fòk nou sav kouman nou ka òganizé kò nou. Donk, avan nou palé dé zafè i sòti adan bagay-la, fòk nou wè ki, apati di moman ou lè ou wè yo ka fè an vòtman, yo ka fè an vòtman éti kilès, moun pa ka mété non yo. Donk, mwen pé pa di Pierre voté twa fwa, Pierre voté kat fwa, Pierre voté senk fwa. An prèmyé kou, an prèmyé kou, yo di nou, tout moun tann li, sé pa mwen ki ka di. Nou ka fè an nétwayaj pou sa yo ka kriyé les mails frauduleux. Pandan 36 lè, bagay-la rété. Yo di yo fè nétwayaj-la. Épi, yo mété sa yo ka kriyé an tèm dè pwoteksion, yo mété sa yo ka kriyé an captcha. Moun ki ni labitid alé bagay-la, ou ka matjé niméwo, ou ka matjé let, épi ou ka di apati di la, bagay-la klè, je ne suis pas un robot. Dakò ? Lé wobo pa té pé voté. Mé moun té pé ni 56 000 ladres, 56 000, é pétet nou té ké ni 500 000 Matinitjé té ké voté, 500 000 ki pa ni. Kidonk, nou ka bien wè ki apati di la, bagay-la, jé-a pa té bon. É jòdi-a, nou ka twouvé kò nou adan an tralalè, éti kilès moun oliwon latè ka fè lafet épi nou, kout labalet anlè kolibri, kolibri ka ped plim li, é tout kalté bagay kon sa. É la, kominiké-a, la CTM fè a, kominiké-a, davrè ki moun-la ki té rivé an tet la, désidé di sòti. I sòti, i di difé anlè'y, moun ka di kouyon adan lè'y, moun ka ataké, et cetera, é ki sa sa yé sa. Sa domaj, mwen pa ni, mwen ka di, en, kèlkeswa moun-la, an déwò si ou wè ou ni an lanvi pa rapò a idantité'w, pa rapò a an séri dè bagay, mé dapré mwen, en, mwen pa la ka akizé pèsonn. Non, bien sûr. Dapré mwen, kon mwen té ka di, ni an konkou, i ouvè ba tout moun. Ni an lajan pou genyen. Mé mwen ka alé gadé pou mwen trapé lajan. É mwen ka éséyé fè an bagay ou moun pé kontan. É moun ka sanm dé ou twa moun té kontan wè ti jibyé-a anlè ti wouj vè nwa la, lè ou ka gadé. Lè ou ka gadé bagay-la, ou ka di, wè, bagay-la minyon, i minyon, ti bann vè, bagay-la minyon. Enben, apati di la, mwen ka kwè ke sé la lérè-a nou fè a. Nou fè an lérè, padavrè nou fè an konkou. É fò nou sav, an konkou, sé kon konkou, mwen anvi di de beauté, en. É jòdi-a nou mélé, nou mélé, davrè nou ka di, bon, ben, si prèmié-a pati, é dézièm-la kay rantré dan'm. Donk, mwen anvi di, sé manmay-la ka kouté, yo kay kouté, sa pa sérié, sa pa sérié. É dayè, lè nou ka bien kabéché, an imajinan ke fò nou té fè an konkou, nou ka kréyé an drapo. Mé konbien drapo nou ni bizwen ? An sel. Enben, si ni, olié ni an prèmié pri 8000 éwo, an dézièm 4000, an twazièm 2000, enben, nou ka di moun-la ki genyen an kay trapé 14 000. Épi bagay-la bout. Sé pa kon adan konkou Miss Martinique, é mwen pa fè lafet épi Miss Martinique, en. Ou ni première dauphine, deuxième dauphine, troisième dauphine. Alò, kidonk, si ou wè Miss ni an tousé malad, enben, première dauphine ka alé réprézanté. Alò, kidonk, jòdi-a, drapo istorik-la, menm si i karé, et cetera, mé lé koulè istorik, prézanté istorikman, i kay vini ranplasé kolibri-a pa défo. Mwen ka di ke la, ni an katjilafè. É pétet ke sa kay pèmet, pétet ke bagay-tala kay pèmet sanblé-a, piske sanblé-a pou fet débi févriyé, yo kay kabéché pou wè an tjekpa si yo pa fè an lérè, si pa ni a riwè tout zafè-tala, é vwa menm, en, si lalwa ka pèmet yo, di manmay-la, prèmié-a pati, é dézièm-la pa adan, twazièm-la pa adan, et cetera, et cetera, ki sa sa yé sa. Donk, nou ka bien wè adan ki léta nou yé, é nou ka aplé vréman sé politik-la, sé éli nou a, a konprann ke mwen pèsonèlman, pa ni ayen kont pèsonn, é fok konprann ke, okontrè, fok nou chèché fè linité, fok nou fè dé pwopozision, fok nou pa kritiké pou kritiké, mé di ke nou té pé fè é nou pé fè an dot manniè. Paske tout istwa-tala, sa ka kèlkepa, pou di sa an fransé, nous couvre de ridicule. Paske man ka pansé ke lot bò-a, sé moun-lan ka gouvèné nou an, ka gadé sa. É pwobableman, yo ka fè lafet épi nou, épi sa. Nou pa kapab di pran désizion, nou pa kapab de ceci ou de cela. Paske prézidan-an ni an majorité la CTM, eske prézidan-an pa té pé désidé épi majorité, chwazi an koulè, an drapo, épi di, bon, ben, drapo-a sé sa. Sèten té ké di, wè, sé an kou d'fòs, mé finalman, eske sa pa té ké pli senp ki sa nou ka viv la ? Alò, Non sèlman, Mano, sa ou ka di a, pa rapò a zafè majorité-a ki té ni a pou pran désizion, mé lè ou ka pran désizion, ou ka èspliké tou. Yo té kay pé èspliké poutji. Yo té kay pé èspliké istorikman tou sa ki fèt, kouman sa rivé. É an tout manniè, adan popilasion Matinik la, nou sav, é piès koté, adan piès péyi, nou pé ké janmen ni sa yo ka kriyé an fransé l'unanimité. Ou kay pé fè sa ou lé, menm si bagay-la bèl, sipè bèl, bon, ou èspliké, kay toujou ni yonn ki kay di i pa bon. Kidonk, a an moman doné, fòk ou trasé, fòk ou mété larèl-la, fòk ou fè chimen-an. É an fwa ou fè chimen-an, ou èspliké bagay-la, sa té posib li rivé fè moun konprann. Jòdi-a, Mano, lè ou wè ou ka palé épi moun, ni dé moun ki pa, nou sav ke ni an chay moun ki pa konnèt listwa yo, ki pa sav sa ki fèt, ni 50 lanné, 60 lanné, 70 lanné, é vwa pli lwen. Kisa yo ka wè? Sé sa yo ka kriyé an fransé l'actualité, sa ki ka fèt jòdi. Épi dé moun ka di, wè, pou tout bon, drapo-a, i té la, i té si, i fè si é sa. Bon, twa koulè-a la, mé fòk yo pa té wè'y an manniè istorik la. É si ou èspliké moun ki, ou pé twouvé dé moun, é nou té ka viré di sa, adan nenpòt ki péyi, lè moun-la dèyè drapo'y, i kay mété drapo'y toupatou, toupatou i kay goumen. Mé sa vé pa di ke moun-la ka sali drapo-a. Sé lèspri-a ke fò nou alé. É sa vré ke sé la. É dabò pou yonn, lalwa ka pèmèt la CTM désidé di chwazi an drapo. Lalwa ka pèmèt yo, kon la Bretagne, kon toupatou. Alò, sa vré ke an tjèkpa, la CTM, pétèt prézidan an tèt, ka di wi pou la démokrasi, pou permettre aux uns aux autres de participer, et cetera, pour que ça fasse peuple. Mé si sa té pou fè pèp, nou té pou ni 150 000, 200 000 moun ki voté, kèlkeswa pou drapo-a, kèlkeswa, misyé, imajiné ke 250 000 moun té voté ba Kolibri-a. Ka di, wè, 250 000 moun entérésé kò yo. Mé, é sé tou sa a dé moman prési, sé kon adan fanmi, nou ka palé, nou ka palé, a an moman doné, fòk ou désidé. É la, sé la non-désizion, éti ki lès toupatou oliwon latè, moun ka fè lafèt. Épi nou, yo ka di kisa, Mano? Si ou wè an ti, entre guillemets, an ti konkou drapo, nou pa sa òganizé'y. Nou pa sa mété an règ ki ka pèmèt nou tjenbé bagay-la. É koumanniè, mé tout Matinitjé, anlo Matinitjé ka di, wo, mé pandan nou pa sa fè bagay drapo-a, épi nou kay mandé ke nou rèsponsab si, nou rèsponsab sa. É sé la fò nou riwè kò nou, é mwen ka èspéré. Mwen ka pansé kanmenm ke débi févriyé, adan pléniè-la, sé manmay-la kay mété kò yo ka kabéché. Dòt moun ka di, a, wè, drapo, ni dòt bagay pou fè, ni lavi chè, ni kisa, et cetera. Mé fòk ou aprann fè tout, plizyè bagay an menm tan. Lè ou éli, ou pa éli pou fè tab-la sèlman, ou éli pou fè plizyè bagay, plizyè bagay an menm tan. Mé fòk byen mennen yo. Alò, pétèt ke, la sé an boutad, pétèt ke paske prézidan-an pé pa fè tout bagay li menm, pétèt ke sé moun-lan ki alantou'y la, pétèt pa ba'y fòs-la i bizwen. Mwen pa sav, mwen ka di sa konsa, paske kanmenm, sa ni an tèl répèkisyon, sitou ke lanbi-a té ja lévé an polémik, lajistis mété larèl anba bagay-la. Donk, sétadi ke politikman, ou ka désidé an bagay, jistis fransé ka di'w i pa bon. OK, bon, OK, nou ka viré koumansé. Nou ka viré koumansé, nou ka tonbé dans le ridicule aktyèlman pa rapò a istwa-tala. Sé nou, sé la Martinique ki ka péyé lé po kasé dan tout bagay-tala, sur le côté international, national, tout sa. Kon ou ka di a, yo ka fè lafèt épi nou. É nou ni an lòt pwoblèm, si ou ka pèmèt, si ou lé di an lòt bagay, pa ni pwoblèm, en. Non, jis konsa, sa mwen té lé di, adan an larèl ou té ka di, èske prézidan ni tout moun alantou'y? Pétèt tou, pwoblèm-la ki ka rivé nou adan Matinik, en, nou ka gadé toupatou, sé lè ou ni an prézidan, lè ou ni adan asosyasyon, et cetera, ki sa, sa é sa, two souvan, bagay-la trè prézidansyab. É fòk nou sòti dè sa, é fòk nou aprann kouté kò nou, lè nou sanblé, Mwen prézidan paske lalwa ka di fok ni an prézidan, mé sé an ékip ki ka travay. É fok sé manmay-la osi kapab dè di, pétet yo di, en, mé nou pé ké janmen sav. Mé fok nou kapab dè di, a an moman doné, tout moun-la ka djoubaké ansanm, épi tout moun-la kay sav, dimen maten, sé ansanm nou pran dé bon ou dé mové désizion. Vwala, sé sa, sé sa. OK. É nou ni an lot pwoblem majè ki tonbé anlè nou ankò, Joé, sé zafè klòdékòn-la. Jòdi jou, apré an komision d'un an, épi Serge Letchimy, dépité a lépok, Macron ki vini Matinik ki di sa ka-tala touché, sé an enjistis. Jòdi jou, yo ka di nou ke sé an non-lieu. Alé, alé jwé ayè, kité machin, pa rété la. Donk, adan kisa nou yé, kisa nou ka konté pa rapò a Lafrans, kisa Lamatinik, Lagwadloup, kisa nou yé pou Lafrans? Mwen pa rivé konprann sa. É mwen pa ni a ba avi mwen, piske sé mwen ka pozé kestion-an, mé sa, mwen pé pa anpéché kò mwen di lidé mwen, mé mwen ka kouté'w, sé ou ki envité, Joé. Alò, Mano, nou té ja sav, dapré nou té an lari-a, dapré nou té ka di non-lieu, jistis, réparasion, jistis, réparasion. Prèmié bagay ki enpòtan, sé di wè kouman yo ka trété nou. É an déwò tout bagay ki pé fet kon aksidan, kon sa ka rivé, en, moun ka fè wouchach, épi a an moman doné, ou ka wè, ében, finalman, bagay-la pa bon, sé konsidéré nou kay palé dè dévlopman dirab jòdi jou, mé yo mété bon saché plastik anlè nou, épi jòdi-a, nou ka wè ke saché plastik, bon, nou fè lérè pou an chay rézon. Mé lè ou wè an afè konsa, an afè konsa, éti kilès oliwon latè, Ozétazini, fok raplé sa, té ni an èksplozyon an lizin, yo wè kouman ki léta bagay-la vini. Lézétazini entèdi sa. Lafrans suiv pa, yo entèdi sa bò kay yo. Épi kay nou, yo ka mété'y. Yo ka mété'y alòske yo té sav. Wè. Sa grav. É fok pèp-la konprann bagay-la. Sa vé pa di ba mwen, ni kay ni adan sa an santiman anti-fransé, piske moun-la ou ka palé, dépi ou di an bagay, yo ka konprann ou kont tala, ou kont tala, sé pa èt kont. À partir du moment ou konstaté ki bagay-la pa bon, é kijan yo konstaté'y, sé lè ou wè zafè konténè patat-la té rivé Dunkerque, lè yo analizé, yo di i pa bon pou yo. À partir de là, kisa nou ka fè? Nou ka pran désizyon, nou ka rété bagay-la. An menm balan, lè ou wè yo ka fè an non-lieu, sa vé di yo chèché toupatou, yo gadé anba tab, yo gadé an pyébwa, yo fouyé tè, yo gadé toupatou, yo pa jwenn pèsonn ki rèsponsab bagay-la. Mé tonnè di sò. Kijan ou pé di ou ni, é dayè, sa ou té ka di a, Serge Letchimy té an tèt an komisyon. Tout moun-la sav potalan-sa ni, zafè, ankò an fwa, lajan, paske dapré ke nou ka wè ankò, bannann-lan té ka pran fè, dakò, yo di charanson, tout kalté bagay. OK. Mé lè an fwa nou sav ke bagay-la pa bon, danjéré, nou pa té wè'y douvan douvan, pa ni zafè lajan ankò, piske sé lavi, lasanté, lavi non sèlman moun, mé an péyi ke nou ka détwi. É jòdi jou, jòdi jou, yo pa ka twouvé pyès koté moun ki rèsponsab, mé prèmié rèsponsab-la, sé Léta. É sé la nou ka di sé manmay-la, sa vré ke ni tout sé manmay-la ki sèvi la, ki pwofité, ki genyen lajan, tout bagay. Mé dabò pou yonn Léta. Épi apré, an fwa ou touché Léta, ében, bagay-la kay désann piti a piti, épi nou kay wè tout sé moun-la ki pwofité di sistèm-la, mé Léta. Mwen kay mandé, yo ka di, wè, mé yo fè sa yo ka kriyé lobbying, yo ay wè lé politik pou di yo, annou kontinié pou nou fini lé stok, tout bagay. Mé dènié moun-la ka mété sinyati-a, sé Léta. Mwen kay mandé, ében, Mano, mwen ka mandé tou sa mwen lé. Wè. kèlkèswa lèspri mwen. Mé yo pa oblijé aksèpté tout sa ou mandé. Yo pa ka mété sinyati-a. Mwen ka di, mwen byen tann ou, mé ou pa wè'y. É jòdi-a, ou ka di, pa ni rèsponsab. É konsidéré lanrèstan stock-la té mwen danjéré ki, franchman. Annou pa sérié. É an déwò tout di sa, bouton ka lévé anlè mwen, Mano. Man ka di dé manmay, lè lé prèmyé mouvman kont klòdékòn-la fèt, mwen té an lari-a. Mé mwen pa té menyen, mwen pa té gadé, mwen pa té santi bagay-la. Mé dézyèm kou-a, man alé asou téren jwenn moun ki pèd lèstomak yo, ki trapé kansè, ki pé pa fè yich, ki défòmé, lanmen yo défòmé. Ében, sé la nou ka rivé konprann dé moun ki jòdijou ni an chay moun ki pè alé fè tès-la pou wè si yo ni klòdékòn an san yo, yo pè. Yo pè. Yo pa lé sav lavérité. É jòdi-a, nou ka di, potalan sa ni kè nou sav. Lè yo ka di'w, un tel est mort du cancer, un tel est mort du cancer, mé yo pa di'w sé klòdékòn-la. Ében, jòdi-a, sé tout péyi-a ka pran fè. Pa ni rèsponsab. Mé lè ou wè lé syantifik jwenn kò yo, fè bokantaj Gwadloup an désanm, yo èsplitjé léta nou, yo té ka di o débi, sé té oliwon 700 lanné. Jòdi-a, yo ka di'w konsa, nou pa sav. Sé toupatou péyi nou pran fè. Wè. Ò, défwa, yo ka fè an kat, pou sa ki ni pé alé asou entènèt, gadé, yo fè an kat éti klòdékòn yé Matinik, paskè sa ki ka rivé nou a Matinik, sé menm bagay-la Gwadloup. Yo ka di nou, isi-a ni mwens, isi-a ni mwens, la ou pé planté, la ou pé planté. Mé dépi ou wè ni pwézon adan tè-a, yo ka pwézonnen nou. Pa ni rèsponsab. Mé yo ka di nou, menm balan-an, lè ou kay manjé, yo ka kriyé sa lé limit rézidyèl. Wè. Mé toutan ni kochonni adan, yo ka di, wè, mé si pandan sèten tan ou manjé manjé ki pa ni klòdékòn, ou kay djéri. Mé alè-tala, koté nou ka alé pou nou djéri? Mé sé toupatou nou pran fè. Kidonk, la ankò, tout larivyè ka désann an lanmè. Tout larivyè ka désann. Pwason, klòdékòn. Péchè ka pran fè, tout moun ka pran fè. Lè ou manjé bagay-la, i ni klòdékòn. Ében, jòdi-a, sa nou ka di Léta, é nou kay palé dè Potalans Linité, fòk yo réparé. Kon Harry Durimel pa bò Gwadloup ka di, mèt karé pa mèt karé. Fòk mété kò nou an aks pou mèt karé pa mèt karé. É an vérité, si an moun aksèpté sa, kèlkèswa tandans yo politik, tou sa nou pé tann, nou pé pa aksèpté kè tout jénérasyon, nou menm nou ja pran fè, tout jénérasyon ki ka vini pa dèyè-a, bagay-la klè. Lé syantifik ka di nou, lè yo konprann kè klòdékòn-la, sé pa mwen ki di, mwen pa èspésyalis, té ni an gran bokantaj pa bò Gwadloup. Yo ka di'w, mé bagay-la ka pati, i dan lè, i toupatou. Kidonk sé an véritab anpwazonnman ki fèt, an véritab, paskè sé moun-la té sav, lè ou pa sav, ou ka di, bon, ou pa té sav, mé ou sav, ou sav, sa vé di yo ka pwézonnen péyi nou. Sé kouman yé menm bagay-la, lè jòdijou, pa bò la Polinézi, lè yo té ka fè lé zésè nikléyè, gad léta. Alò, kidonk, nou pa ka fè'y bò la ki pou fè, apré yo ka di santiman anti-fransé, et cetera. Mé nou ka fè dé èkspéryans asou nou. Mé sé sa, mé zafè bagay nikléyè-la té arété. Prèmyé désizyon majè dè Jacques Chirac, lè misyé pasé prézidan, sé dè rilansé. Ok. Rilansé sa. Donk, yo pa fè an Bretagne, yo pa fè sé koté-tala. Donk sa ka montré an tjèkpa, é hors antenne, kon yo ka di an fransé, ou té ka di potalans kè sa ni kè pèp-la ini. Ében, jòdijou, sa vré kè Mano, ni dé moun ki angajé kon mwen menm, mwen angajé. Mé mwen pa ka chèché zétwal. Mwen pa ka chèché zétwal. Nou alé Gwadloup, nou jwenn dé manmay, notaman Harry Durimel, Pointe-à-Pitre. Nou jwenn dé manmay, é nou palé potalans kè ni ansanblaj ki fèt an lyannaj ki fèt ant Gwadloup é Matinik. Wè. Sé manmay-la mété kò yo an travay. Nou palé. Tout lé politik sanblé kò yo pa bò Gwadloup. Sé manmay-la konprann kè tousèl, menm si ou méyè, ou pé pa rivé. Fòk sanblé, fòk lyannen. Wè. Nou mandé, é ti kilès, mwen ka éséyé toupatou mwen pé plasé an ti pyon. Mwen té ka di pou sé manmay-la, potalan sa ni, kè dimen maten, ou ni 56 000 avoka. Tout sé avoka ki anlè dosié-a, fòk yo sanblé kò yo. Enben, jòdi-a, ni avoka dé manmay pa bò Gwadloup ki voyé dé mo matjé ba tout lé avoka ka goumen anlè sa, atè Matinik, atè Gwadloup, pou di, annou sanblé pou nou fè an sèl blo. É Matinik, mwen za fè mannèv, mwen za éséyé, é mwen ka kwè kè la, pétèt simenn-tala, silon sa, ka ni dé ti fuit, é kè lé politik kay sanblé kò yo pou nou fè an sèl konba. Lé dépité, ki sa yo ka kriyé lé DOM ou l'outre-mer, yo sanblé kò yo pa bò Giyàn, é ti kilès yo kabéché, koumanniè yo pé fè. É mwen ka di jòdijou, si nou rivé sanblé o nivo dé politik, pa gadé koulè politik zòt, manmay-la. Sanblé kò zòt. Pwazon-an pa ni koulè politik. Pwazon pa ni koulè politik. Lè i rantré akay ou, kisiswa wotè lajan ou ka genyen, i kay pwazonnen'w. Egzak. Donk, kidonk, si zòt an tèt manmay politik-la, si lé 34 mè Matinik ka mété kò yo ansanm, si tout lé éli la CTM ka mété kò yo ansanm, épi yo ka di pèp-la, nou la épi zòt, nou an tèt kòtèj-la, nou ansanm. Épi poutji pa, dapré an Frans, lentènasyonal toujou adan an zòn. Nou pé pa fè batjé 350 moun adan an avyon Matinik, 350 moun adan an avyon pa bò Gwadloup, épi nou ka jwenn an Frans, é a lentènasyonal di sa ki ka rivé nou a. Menm si an tjèk pa jòdijou, sé manmay Gwadloup la, nou lyennen épi yo pou voyé an pétisyon entènasyonal. É ti kilès yo matjé an fransé, anglé, panyòl, épi fransé. Kidonk, pou ke lemonn sav kisa ka pasé adan péyi-a, lo fanm-lan ki pé pa fè ich la, lo fanm-lan ki jòdijou ki de plis an plis ni maladi, épi pa ni rèsponsab. Non, adan sa, sé linité ki kay fè nou genyen. É sé pou sa, apèl-tala, apèl-tala nou ka fè sé manmay-la, pa ladjé, pa ladjé. Ok, Joé, mèsi bokou. La, lè-a fini. Kòman pa té ka konprann dapré mwen. Donk, jis mété mizik-la pou montré mwen ke i fini. Mé nou kay viré anlè tousa. É dòr é déja, chak lè ou ni nouvèl, ou ka vini ba nou nouvèl-la, pa ni pyès pwoblèm. É si Zouk TV pé édé manmay-la sanblé, kisiswa Matinik, Gwadloup, menm biten, menm bagay, fodré nou vansé ansanm. Sé sèl mannyè gouvènman-an ké konprann. É yo kay pétèt tjilé. Mwen ka kwè nou kay rivé, nou kay rivé lè nou kay mété kò nou kantékant, lanmen dan lanmen, san mété grès adan. Merci, Joé. Merci à Manuela pour la réalisation. Merci pour la petite musique de fin, Manuela. À bientôt sur Zouk TV.